Eits, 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 apo nih? Ah, ya cacam kak, hati-hati kalu motong bulu idung. Oh iyo, lah tau dong dengan Warkop Agam spesial mie Bangladesh yang terkenal itu. Dan sudah tau jugo kan, selain di Radial, Warkop Agam buka cabang jugo di daerah Plaju, parak Hotel Bidar. Ini baru sikok-sikoknyo Warkop Agam pertamo di Palembang. Kalo ado yang bikin konten ngeklaim pertamo, mungkin maksudnyo Warkop Agam pertamo yang dio dapet endorse-nyo. Ah, pokoknyo Warkop Agam Radial sekarang samo cak Warkop Agam Plaju. Bukaknyo 24 jam, lur. Jam 2 malem pacak main gap. Ado live musik dan otomatis ado menu sarapan pagi, siang, dan malemnyo, lur. Menunyo, weh, banyak nian, lur. Ado martabak Mesir yang kalo kito makan tu seraso lagi di parak piramida. Sangkin rasonyo tu samo nian cak martabak Mesir, eh. Nasi goreng Aceh spesial dan nasi goreng kampuang. Ado jugo mie Aceh daging, Indomie Bangladesh, Indomie kuah alok, roti cane. Nah, dak ketinggalan. Nak cane mano kamu? Nak roti cane kari, susu, atau yang gulo? Nah, dulu jugo pernah viral kan? Roti jala. Dak usah diteruskan. Roti jala. Men kamu nak tau cak mano bentukannyo, ke Warkop Agam bae kamu. Nah, untuk menu sarapan pagi, ado banyak pilihan menu, di antaranyo ado kue tiaw, roti cakwe plus teh tarik, ifumi, dan bihun kari ayam. Pokoknyo cak ini, Wir. Kamu tes dulu ke Warkop Agam Radial atau Warkop Agam Plaju. Agek men sudah kamu komen di sini cak mano pengalaman kamu kulineran di sano. Jangan cuma kulineran yang itu-itu bae. Kesian di lidah, lur.